pahra caan a tam bik ah pahra ka lak lai i cun pahra kha comment le question hal a duhmi nan um ahcun caan a si te lai timi kha kan kal kan caan kal ning si selaw Bible kaa thimmi khika khan nan kan kah piak khawh si ahcun lamkaltu a ngan pahnih a hme 42 in ka rel lai i Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan atu le atu an i pum i hawikomnak ah khan an i tel i hawikomnak rawl an dumṭi i thla an camṭi lengmang. Zei a ti? Tu le tu tein an i pumṭi pakhat. Cun thawngṭha bia ngaih awk caah khan an i pumṭi. Zei ca hmanh ah an i pumṭi lo, an i pummi kha thawngṭha ngaih awkah an i pumṭi. Cun thla an camṭi lengmang. Cuticun hawikomnak an ngeih ning si. Hihi Jesuh Khrih nih khuaza kip ah va kal u. Cu nan kal cu lamkaltu a ngan pakhat hme pariat ah nan cungah Thiang Thlarau bawmtu Thiang Thlarau nak hngak u law nan cungah Thiang Thlarau ṭhawnnak a tlun tikah Thlarau ṭhawnnak in nan khat lai i khuaza kip ah nan kal lai. Cu khuaza kip ah nan kal cu Jerusalem in nan thawk lai. Cun Judea ram in nan kal lai i cun Samaria ram in vawleicung khuaza kip ah nan va kal lai i a ka zultu a zummi hna kha zultu ah nan ser hna lai ti hi bia a kamhmi a si caah Thiang Thlarau ṭhawnnak an hngah lio ah hin zeitindah an ṭhuan dir? Jerusalem chuahtak loin kan hnu zarh kan cawn bantuk khan Pathian sinah he tiah Bawipa Thiang Thlarau an hngah. Cun Jerusalem ah Pentecost ning ah Thiang Thlarau a tlun hnu in zeidah an tuah hmasa tiah cun Pathian bia bantuk an cungah authority ṭhawnnak thlarau ṭhawnnak Jesuh Khrih nih a pek hna bantukin an co an co cangka an tuah hmasami cu zei step dah si tiah cun a pakhatnak ah thawng lamkaltu hna cawnpiaknak zei cawnpiaknak thawngṭha thawngṭha ngaih awkah atu le tu in an i pum. Cucaah cun nihin ah making disciple tiah kan timi zultu sernak kan ti lengmangmi atutan i cawnnak kan thawkmi hi phundang in nan ruah sual lai ti ka, ka ruahmi caah hihi a basic hi chimta ka duhmi a si. Hihi biathar zong a si lo i phungthar zong si lo i rianṭuannak thar zong a rak si lo. Zumtu hmasa pawl hna nih an zumh le cangka in hika ah an nunnak ah hin a rami cu keimah ka comi khamnak hnangamnak bantuk hin midang an co khawh ve nak hnga timi sihernak an ngei. Cu sihernak an ngeihnak i a pakhatnak an ṭuanmi cu thawngṭha hmunkhat te an ngaiṭi i an i pumṭi lengmangmi thla an camṭi. Cucu making disciple a hramthawknak si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin hlanlio zumtu hmasa mi hna nih an rak tuah ciami kha nihin zongah biathar si loin cawnpiaknak thar si loin kan Khrihfabu hmanh ah mi ṭhenkhat cu nan tuah cuahmah cangmi kha a rak si timi kha fianter ka duhmi a si. Bawipa nih nawl a pekmi hna a pakhatnak an tuahmi cu biakinn ah an i pumṭi lengmang. Thawngṭha an ngaiṭi lengmang. Cun thla an camṭi lengmang ti hi a si. Cucaah cun zei ruangah dah hi zultu sernak cawnpiaknak hi atutan ah kan kalpi nan tuah lo ruangah maw nan tlin ti lo caah maw ti kha biahalnak a um men lai. Nan tlin ti lo kan tinak si lo. Kanmah zong ah hin kan tlin ko, kan tuah cuahmah ko nain hi nakin kau deuh le thuk deuh in a ṭuan ding kan sinak tu kha kan i cawnpiak. Pakhatnak, ṭhenkhat cu cu bantuk nun cu a ngei lomi bak hrim kan Khrihfabu ah kan um ṭhiamṭhiam si lo maw? Cucaah cun mah kha nan dihlak a tuah cuahmah mi zong nih khan a zei hlei kha dah tuah an kan timter ti zong kha nan ruahnak hnga lo kha a pakhatnak ah a herh bikmi cu kan zumh i Bawipa nih a kan fialmi rian cu a pakhatnak ah zumtu hawikom hna he nifatin te pumh lengmang hi aa tel pakhatnak ah aa tel hrimhrim. Cu, cu tikah cun nihin ah kan, kan, kan zumtu hawi hna thawngṭha ngaih zuam lo, Baibal cawn zong ngaih zuam lo. Pathian bia ah zeihmanh di ah tihalnak le rawlṭamnak pakhat hmanh i hngal lo. A menmen in thlakhat veikhat kan i pum ah a za ti bantuk nun kan ngei kha nihin ah hin a pakhatnak ah kan i ruah ngaingai ding a si. Cun a pahnihnak ah cun hi bantuk kan i pum hi hi pum lawng a za lo kan ti awk si lo. Zultu sernak ah hin a pakhatnak ah aa telmi step hrimhrim a si. Cucu zultu sernak ah a dotdot timi a um i a dotdot ti a ummi lakah hin hihi aa telmi si. Lamkaltu atu nai kan relmi a tang ah 46 le 47 kha kan vun rel rih a si ahcun khika khin nan hmuh lai keimah nih ka rel lai. Nifa tein an bu tein biakinn chungah khan an i pum i a ti. An inn ah rawl an i hrawng cio hna i a ti rih. Lunglawmnak lungthin le toidornak lungthin he rawl an ei. Cun Pathian kha an thangṭhat i a ti. Mi vialte nih an hmaizah hna. Cun kham a si liomi hna cu Bawipa nih nifate in an bu chungah khan a luhter lengmang hna. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu making disciple a pakhat si. Nin kan Khrihfabu nih kan tuah lo maw? Tuah e. Asinain mah lawng hi a za maw timi kha biakan biahalnak cu kan tuah awk a si. Cucaah cun zei ruangah dah kan i pum lengmang timi hi nihin ah Bawipa nih rian fialmi aa tel. Nangmah na caah thazaang na laknak lawng si lo. Hi kan i pum ruangah hin pawngkam zong hawikom kan ngeih hna i hi an i pum lengmang thla an camṭi lengmang i thawngṭha an i ruah lengmang ruangah an bu chungah nifate in Bawipa nih kham lio lengmang mi kha a chap hna ti hi kan hmuhmi a si. Nihin ah kan Khrihfabu Pathian nih thluachuah a pek i duhsah duhsah tein kan ṭhan hi Bawipa thluachuah a si. Cucu zei nanmah cio kanmah cio nih pastor a ṭuan ṭhatnak a si lo. Nannih vialte nih hmunkhat te ah Bawipa nih an fial hna ning tein biakinn ah nan i pum i nanmah le nanmah kha dawtnak lungthin le toidornak lungthin le lawmnak he kan i hawikomh i thawngṭha bia in kan i hawikomh i hla in Pathian kan thangṭhat ṭi i thla kan cam ṭi lengmang mi hi ngawl hlah usih. Hihi a pakhatnak making disciple a rak si ti kha nan cungah lawmnak bia chim pah in chim ka duhmi a si. Cucaah cun nihin ah aa pum lomi hna zong hi zeitluk in dah kan rian a si te. Cun kan bia sau lai caah hi kong he pehtlai in Philippi kan hnu le nikum ah kan cawnmi Samang nih a kan cawnpimi Philippi cakuat Philippi Khrihfabu a thawknak tuanbia hi kan zoh ahcun lamkaltu a ngan 16 chungah khan kan hmuh i khakha cu kan ṭial ti lai lo. Lamkaltu a ngan 16 14 in aa thawk i 15 tiang kan hmuhmi cu ahodah si ti ahcun Lydia a si. Paul thawngṭha chimnak ah Philippi khua an rak phan tikah Paul cu umnak hmun le thawngṭha bia chimnak hmun hmanh a ngei lo. Hi bantukin mi ah inn sawsawh ah a phuan tikah cu lio ah thawngṭha a co hmasami cu Lydia a si. Lydia nih hin zeidah a thawngṭha a co i Bawipa khamnak aa fiang cangka in a tuah colhmi cu making disciple a pakhatnak a tuahmi cu zeidah a si ti ahcun kha zumtu ah nanmah bantukin nan ka cohlan a si ahcun keimah nih cun Khrih kha ka Bawipa ka cohlan cang. Nanmah zong nih hawikom ah nan ka cohlan si ahcun Paul le Silas kha ke inn ah rak tlung u law ke inn hi Bawipa thangṭhatnak le thawngṭha bia phuannak le thlacamṭinak ah hmang u a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu Lydia nih making disciple a thawk hmasa nak a si. Cu tikah cuka hmun ah cun Paul nih thawngṭha a chim i a chim dih chim dih Bawipa ṭhawnnak a lang i zumlotu zong an ra tikah cu nih cun ruah lopi in an karlak ah ral dawntu an um tikah Paul le Silas kha Philippi ah thawng an thlak hna. Cun an tuanbia a donghnak ah Paul le Silas thawng in an luat tikah khoika dah an panh? Lydia inn ah an panh ṭhan i cuka ah cun thlacamnak te thawngṭha phuannak te an ngei ṭhan. Cuka in Philippi Khrihfabu hi a chuakmi hrinmi a si. Cucaah cun Lydia nih making disciple aa thawknak hmasa cu zeitindah minung hi Bible thawngṭha bia hi kan ngaihṭi khawh lai i zeitindah thla kan camṭi lai i zeitindah Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak a ra lai i keimah pakhat lawng si loin an rami vialte Bawipa sinah Bawipa thangṭhatnak le thlacamnak thawngin a ra mi nih an kan hmuh tikah cu tikah cun zum tham lio lengmang mi kha kan bu chungah Bawipa nih a kan pek lai timi zumnak hi Lydia nih a ngeih caah a si. Cucaah cun nihin ah mino hna nih Bible study an tuah lengmang mi si zongah nubu nih thlacamnak an tuah lengmang mi si zongah cun Khrihfa upa le zong nubu hna zong nih tuzing bantukin zingka te thlacamnak an ngei zong ah hin a sullam cu kan rian Bawipa nih kan pekmi making disciple nan ṭuan a si. Cucaah cun innte zongah biatak tein thlacam nun a ngei i thlarau tlo caah a ṭuan lengmang mi zong hi nihin ah Bawipa nih an pekmi hna rian si ṭhiamṭhiam. Nihin ah hin group in Bible cawnnak zong a ṭha chinchinmi a si ko nain ca a thiammi kan fale caah a ṭha. Nu le nan ṭuanvo cu Lydia bantukin making disciple caah nangmah na role te a um ve. Thlacam nun tein making disciple na ṭuan khawh ve. Cucaah cun nihin zongah kan cawn tikah hin making disciple hmailei zong kan cawn lai tikah hin nang kei nang kanmah Khrihfabu zong nih kan tuah bal lomi a si rua tiah ruat hrimhrim hlah u. Kan tuahmi kha hi nakin thuk deuh in kan ṭuan khawh nakhnga ti hi kan i timnak a si. Cucaah cun kan caan a sau lai caah hin biahalnak le comment pek a duhmi tete caan ka vun ser lai. Kan bia kha ka chim dih lo nain ka bia ka tan lai. Hi hnu cun minute 15 lawnglawng bia kan chim lai. Cun nanmah hika hmun in chim a herhmi tete kha caan kan i pek hna lai. Atu caan cu hi kong he pehtlai in hal a duhmi nan um zongah, comment pek a duhmi nan um zongah hika hmun ah kan dihlak thazaang ngei ve ding in kan in sawm hna i mino nan si zongah, Khrihfa upa nan si zong, nu kan nu le nan si zongah cucu caan kan in pek hna lai. Atu caan hi mam tuk thinlung a ngeimi nan um ahcun Bawi Khrih min in kan in sawm hna. A hmai ah rak chuak dingin kan in sawm hna. Kan pale hotel. Mino lei nan um ma? Discussion zong, comment zong, zei paoh te chim khawh si. Nan ready real lo ca si men lai. Hmailei cu, okay, ka long. Maka maka hin rak ra lo. Kan zapi theih ding tak rua. Nan chimmi kha kan thazaang si cio cu. Khi a dumi pa hangah ko te si. Okay, discipleship kong kha si loin tahchunhnak ah Khrihfabu hin discipleship kan ṭuan kan ti tikah hin zei khi dah the end goal kan ti lai cu a donghnak i amaru khi dah zei ruang dah discipleship kan ṭuan i Khrihfabu nih a hmui ti taktak khi zei khi dah a donghnak bik khi a si timi khi Khrihfabu member kan dihlak nih khin kan fian ngai a hau rua te khin ka ruah. Cucaah cun kan pa le pawl kan pastor te pawl nih khin mah khi piang lak te khin kan chim mu law cu discipleship kan tuah tik zongah khin kan hoi tuahmi evangelize lawng hoi tuah lawng si lo evangelize kan hoi tuahnak a pin lei ah khin ta zei khi dah kan purpose set dah kan hmui ti set a si timi khi fiang tein kan chim deuh la a ṭha men lai te ka ruah ke. Thank you. Ka lawm. Question ṭha taktak si. Discipleship kan ti tikah tu hi hram thok lawng kan thok i chung taktak kan pil lai kan pil rih lo i discipleship chungah ministry le mission longlong thlarau tlo tlaih longlong hi a rak si lo. Cucaah cun zeitluk in dah hika hmun ah hin a pakhatnak ah chim ka duhmi cu Johan thawngṭha a ngan pariat a hme 31 kha ka vun rel tuah lai i Johan a ngan pariat a hme 31 in. Cucaah Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha a cawnpiaknak kha an zulh ahcun, sorry, ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si. Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai, tiah a ti. Zeitindah Jesuh nih a ti ti ahcun, nihin ah hin zultu ser kan ti tikah zultu ser hlan ah kan hnulei kan chim bantukin kanmah hi zultu kan si kan i fianh hmasa hau. Cu lo ahcun vawleicung rian bantukin tuah khawh a si. Cu tuah khawhnak ruangah cun kumhra experience in pastor si hmanh ah tlau ṭhan khawh si. Cucaah biapi taktakmi cu zultu sennak hi discipleship nakin making disciple hi step a sang deuhmi si caah a hmasa ah khan discipleship kan cawnmi kha a si. Cudan Jesuh nih zei bantuk dah zul ka zultu nan an si tiah fiang tein a chimmi cu keimah a ka zultu cu kan cawnpiaknak kha nan zulh ahcun zei a ti a ka zultu taktak nan si. Cu cawnpiaknak cu Jesuh Khrih a rat ṭhan hlan tiang zul ding kan si. Mah cu kan rianpi a ngan bikmi si. Cucaah cun kan issue hi soul winning lawnglawng kha a rak si hrimhrim lo. Making disciple a tuah cangmi nun hi amah a dirhmun hi Bawipa a fekfuan hmasa i thazaang a lak i Bawipa amah amah kha aa pe hmasa lo ahcun midang caah riantuan hi a zongsong si khawh a si. Cucaah cun nihin ah a paw zainpi khen making disciple kan tuah lai ti usih law kanmah hi Pathian nih he aa pehtlaih lomi Pathian nawl a ngai lomi kan si si ahcun vawleicung rian bantuk a ṭuan menmi kan si i kan sinah hneksaknak harnak a rat tikah kan tlu men lai i cu tikah cun minung zong kha tampi kanmah thawngin Pathian lei ah kal hnga ding lam a dawntu minung menmen kan si kho. Cucaah cun Jesuh nih fiang tein a chimmi cu making disciple taktak kan tuah hlan ah kan hnulei kan cawl bantukin zei ruangah dah ṭhenkhat nih kan in zulh lai an ti. Aw vei ah Andrew le a hmasa bik a zultu nih Johan zultu hna nih an ra i Jesuh Khrih kha Bawipa kan in zulh lai an ti tikah zeitin a ti hna ti ahcun ra ngat u law ra ngat u law rak zo tuah ngat u tiah a ti hna. Cucu challenge a tuahmi hna cu kei hi zei dirhmun dah ka si i nan ka zulh ding nan i tinhnak he siangpahrang le vunci bantuk ah ṭuan duh le men ding le in vawleicung zultu hna an zulh bantukin rak ka zul hlah u kei hi luchianak hmanh ka ngei lo ti kha a chim duhnak si. Cu pinah kan hnulei Baibal cacang kan rel bantuk khan pakhat pa phungbia cawnpiaktu saya nih Bawipa kan zulh lai na kalnak ka kal ve lai ti tikah cenghngia nih kuan ngei vate nih bu ngei sinain mi fapa cu riahnak hmun hmanh a ngei lo a ti bak. Cu bantukin zultu aa timi tampi um a si. Cucaah cun hika i tinhnak hi a hmasa bik ah making disciple dirhmun ah kan si si ahcun kan target simi cu kan Khrihfabu body zong ṭhang lai. Zumtu kan nun kanmah cia lila zong nawlngeihnak timi cu pakhatnak ah nan ka dawt ahcun ka nawl ngai u. Cun nan ka dawt ahcun na u na nau nangmah le nanmah kha i daw u. Cucu a nawl zulh a si. Cu tikah cun kanmah body vialte hi bu Khrih a body kan si zia hi a lang lai kan ṭhang lai. Cu tikah hi hna hi keimah zultu an si tiah Bawipa ah mi nih an in theih hna lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun a kakip in ṭhannak hi maturity lei ah kal kan hlan khawhnak hnga ding caah hi making disciple hi dirhmun kan phan tikah hin thlacam bu tein a chimtu zong kan tlin lonak a tampi lai nain Baibal bia tein thazaang lak kan i zuam cio lai timi kha sawm kan duhmi hna si. Kan i lawm ngai. A dangdang hal ding um ti lo ahcun nihin cu mah vial cu kan donghter lai i hmaizarh tu ah sa mang silo le sa thong nih cawnnak kha a kan pe piak ṭhan te lai. Lunglawmnak tampi ka ngei.